Agpada nga adan anayen dagiti dati nga OFW nga Edgar Ken Flora, rason ti panagawid da dito'y Pilipinas. Colon cancer stage 4 ni Edgar, idinto UTI met ni Flora. Napadasan dan ti na ospital iti nagapanda apagilyan, ken kunada, narigat ti masakit, aglalo no adayo iti pamilya. Active member iti OWA dagiti dua, ket itangal daw, karamanda kadagiti 60 ket 6 a benepisyaryo ang makaawat ti financial assistance manipod iti ahensya. Dakto nga tulong mo dati na to pagkatangkatang ti wasapol. Adda ti kuami kini tay kaan nakakita nga kwa tay kas tinda-tindaan na nga duwa kami. Baring mayat Ison to ti pangiserbi mata sir. Iso mo lang amin dito. Tapno mapadakol yo. Nakakawkada ito yun, ma'am, nga pagnayon ko ije na irugik nga abel. Igatang ti sinulid pagtangdan ti agabel, ma'am. No? Damot na irugik ko nga kwati baboy, ma'am. Kat pagnayon ko ti paggatang ti pids. Kan dapay ala nga talo nga buryas ko. Pakabuklan a 1,025,000 pesos tinaiwaras kadagiti benepisyaryo iti sidong tinaduma-duma a programa iti OWA. Mas release tayo para kadagiti OFWs and dependents nga nagawid nagforgo dito'y Pilipinas gapo mat iti naduma-duma nga rason. So some of them nakaranas damam iti panagabuso iti amo, yedado makat nag-run away da, and then before da nga nakaawid dito'y Pilipinas kat na-detain da iti 1 month ijay pagbaludan, ken daddo makanya dakat adda iti special cases, ma'am. 13 ti benepisyaryo iti babaen ti MOI 11 program, 8 ti medical assistance, 39 beneficiaries ti balik Pinas, balik hanap buhay, ken 6 nga individual iti sidong ti special livelihood program. Bigbigan ti OWA ti kinapateg ti panagbalin nga active OWA member dagiti OFW. Saan laing atapno makaawat da kadagiti financial assistance, ngemket di para iti bukod da a proteksyon. Kas kunada nga rod, kapag miyembro ka, sigurado protektado ka. Nakalukat iti publiko ti opisina ti OWA Abra Field Office, ang masarakan iti Zone 5 Bangged Abra. Jessica Boreta, Balitang Solid North.